Penipai nipai siar ni Dipu Kalakendra Sahemalong Ingdeng Narkep Lumbazong Youth Development Committee mate pati hek pen LYDC amhang ke tek arni mesen pen katalon pona birata nangli. Lumbazong Youth Development Committee ameipu dhanrong phar kachari pona mayalong rapchun bang Babu Singh Kro hin pensi me ki phalam the parjupong Son si alhi serpaman pen Lumbazong MEC Joni Timung Phapang jang alhiaman pen John Hanse VDC Chairman Litong Singh Timuk Meipu KSA DRC Sona Singh Wong Pikong Chengbang KSA Dipu District Committee KUA Meipu Bikram Timung KYS Meipu Khor Singh Tiso Thanbang Longbir Inghi Ratsai Klembang Bidya Singh Phangcho pen Chenglok Pinang An Lumbazong Youth Development Committee Klembang Phubang Phiatum Chetong Dum Ready Ingdeng Narkep Lumbazong Youth Development Committee amhang ke tek arnia men pen Lumbazong ahawara pharman adu ya hoy Mei Lang Towar Assamese School pen English convert nangji Voring ang hoy phaning koy Lumbazong ke dobari matuma phan pipon angji pupen pinpura lo Lumbazong MEC Joni Timung arideng puzzle bu Anparata alangli hin pen an pen ke pachun ponja phan jing ki jingwai pon popasi lamcha pipon LYDC penting nama, LYDC kerja sobat nama. Son pencelo suruh kesan cenglok, ajar asong atum putame isibet kam klem rap long kai kita nila cedonon lo, lapen ke latum makin mang long, laki pacing thuri, lumajang pacing thuri pulong MSc hisabe nila lokal MSc hisabe nila kai kita lang itu long si cedon pen si paprangon pun kita. Thank you. Sebenarnya no. Tabir pangan nang bukes. LYDC. Ajo nang kaya dong tong tuh. Ini nah LYDC may puan and tidak. Tabir pangan nang buk. Tulang lapen apen amhere ke kilometer hini ke thomla son pelo dolasi so ting pen si pen si proposal pidun pen kan paju pen pota mela banke do po working sion penote natum thek bolong pa konon tame rongoli dam tor tame CM sar instruction ting pen ke smartphone bomlo rongoli dam tor des da khan se rong sarmen se rong pen rongoli ani dam tor tame asi lang tame JJM pen jenglok ki JJM gawi diman tame PhD pen men nang pilo nili MSc afan men tame nili pipon bomlo CM sar kang hon PNRD pen melang li nang pipon bomlo ma department tin tame la ko puno ke putame so ting pen si mane non proposal pidun lo so ting pen non adhak ke AA fan tok bom lo la semun working sion ning kreng pen lo pun tela bangla hai kaman cheng bola si Lumbazong ahawara chin thuri fan pini Lumbazong youth team puno Lumbazong youth development committee puno ang tum tame la Lumbazong la hin tum sub center toar la pen lang alang litum bangke la pen ka la hai silang tum nang pinjong la hai bangke unji pejo pen putame la hai bangke tum karbeng lo tum masong CM cheng lo anta an bangke pejo pen isi proposal pidum so teng ben si non working season lo bonte isi ni estimate ke deng dolo la so teng men men ke chunet ne tho mentu pen ya aningkan mesin ningkan trokep trosikep pen tan nang ke ot e dim isi ben ot bomang bomlo la si la sulo ke ot e lang dim akunon ke ot di phan bangke la bangke non ta deng pon bomlo la si isi pen pachun mon si an bangke pachun pon labi bang bong si nili lanjilu nili tinar do ningan pliang bong an ke pachun pon labi phan phang ling ma thalo na sinon bangke langkaya na tor bangke double way hon bangke la bangke proposal PL lo la double way hon bangke do wek po ke dar pitame la so pena philo potangte kiding kilometer ke ba thak pu ga belo ber sa la kangke hidim teron disala dikoi terang disabar atwar kilometer silkep do la Deng narkep angdeng LYDC amhang ke tek along dak nang kecitong dun nitum alhisar pu Joni Timung sar Lumbazong MEC lasi nitum pini dak ingdeng narkep amhang ke tek along dak kodok kowi angjir pencenglok akorte pencenglok doan aphan same nitum Lumbazong arat makar benglo arat do aphan same kardom pajur ponlo kardom ma nitum pini nitum dak LYDC nitum sengpon angko kela hello nitum Lumbazong arat kisung akemang along nitum kecepajok dunjia phansi nitum dak Lumbazong arat ma LYDC nitum seng nangko lo nasi 2015 pe nitum sesong bom wang bom non alo ngeng narkep an
pernah pen setami ni tum kasih song ang deng bang kini tum tami deng ponang kopo lasi dak Karbi Anglong Thomas Council CM tulam rong hang sami alang li bang RD cipi nang po labang dak dipu rong supi Karbi Anglong ahem pi along dak long bojong hawar along tami bang asu nang du tip lo purote ni tum tami konasi ni tum da dam thai dolang ni tum tami asina ni tum dipu along ke dak ni tum Karbi puge edon doni cholo tami penaan Karbi tum ke ho acar si ni tum dunam nang kok tilu nasi lason pulote ni tum tami penaan ke ni tum tami ka Karbi Anglong ke thigi ding tum manu tum fisar pinang kok pula si nasi penapen ni tum tami kasih song ang deng bang ni tum tami deng ponang kok po pini bang ni tum ane penaan arat nang kecong tunda dolo nasi ni tum pini LYDC asong hin pen kelaan si ni tum la mai nang tum media mane tuar ave pulote ni tum johok tami ni tum kecileng kisu pen cenglok di school pen cenglok di lahai an tami ni tum kecileng ta un edaji lasi tuar ave polote lasi tuar bang ni tum nang sot lasi lah non langkayan cot kali di sama pencenglok la ninalung pencenglok la di fu hawar ang sami tum dak prabjin pen tuar bang la sar juni timung salong sami ni tum ki pipon du lasi pimpul lu pipon nang kok